Ердуасы, ердуасы, ердуасы. Бастым. Кетіп атыр ма? Көрсетіп атыр ма? Әкетіп отыр ма? Біз қайдамыз? Мош! Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге Динара және менің қасымда әдеттегідей Нұр Channel. Хей, сәлем, достар! Қалайсыздар? Бүгін біздер GTA Online ойнаймыз. Бүгін өзімізге керемет-керемет ништяк заттар сатып алатын боламыз, иә? Иә, бүгін керемет заттар сатып аламыз. Машинамыздың өзі қандай десе. Иә, уже бір машина сатып алып үлгердік. Мына жақта қараңыздар. Е, бой. Және де Динара бүгін Джокермен ойнайды, ал мен Динараның қызымен ойнайтын боламын. Динараның персонажы. Короче, екеуміздің орнымыз ауысып кеткен, достар. Так, достар, біз қазір машина алайын деп жатырмыз. Құйып атыр дейсің ғой, далада. Құйғанда құйып атыр. Так, машинаны мына жаққа кіреміз, сосын қалай аламыз? Цвет таңда. Цвет у нас будет. Біздің цветіміз қандай болады, көрінбейді аяқтан. Қандай болады? Көрінбейді. Біз сарысын ала береміз, қызын ала береміз. Машинаға тест драйв жасап жатырмыз. Машина базар жоқ, қат жүреді, бірақ масқара жүреді екен. Істіп айналып кете береміз да, е, өкінішке орай. Бірақ управлениесі жақсы екен. Әдемі секір. Оу, е, қайта артқа барды, қайтадан кеп секір. Машинаны бұрын шығару несі басталды, короче. Оу, е, аударылды. Е, не выполнен ғой. Ал шығып. Чесағаның не? F туасы шыққан несі? F туасы тұра. Кабинет ұстайды шығарып берем. Постой, пара бос. Травесін шөп нарасын. Тема паркауат түткетті. Түткеттік билейміз. О, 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 о. Ұзы билеу атсын ба? Әлі құлайын деу атсын ба? Құлайын деу атсын ба? Кет. Қақтан кіреді? Секір. Казино бермейміз, біз арзанына барамыз. Казино алырықта? Не қойшы казино? Казино да білмейміз ғой. Білетін жерде білмейміз. Басқа жерде ма? Қарасай. Казино клубқа бармандан. Біз чёрный ходтан кіреміз ғой, қарасай. Иә. Так кіріп барасың ба? Войти с друзьями деш. Войти с друзьями. Тоқта. Енді түстеш друзьями деп. Все, кіріп кетеміз. Вход қанаған төле ақша. Саған ба? Аха. Қарап тұр ғой десе. Ені басып 150 доллар. Все, кеттік. Мощно, е? Аха, іші ма? Е? Дей. Е, намасы. Кетіп атыр ма? Тема билеу. Вау. Че там, не ішеміз? Ең қымбат нәрсе ішеміз, а? Давай. Давай, асыға рәтсеміз. Соны ма? 150 мың доллар. Не стоит, па? Давай. Көрік, не бар екенін. Қарасай, минус қой 150 мың. Минус 150 мың. Еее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 
Мощно, мощно, кән көрік, көрік. Кән маған қарап тұр, мен саған қарап тұр. Давай, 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 давай. Потрести. Нажимайте, баса верш, баса верш. Yeah, boy. Oh, boy. Шайха ватсын мүк, атылады ғо? Атамыз қаз. Вау! Оға, соға бір, давай, маған шаш, маған шаш, маған шаш. Новый год. Шомылам, шомылам, су. Біз ішіп атырық, көне ішіп атырық. Түк отыр? Түк бе? Хотя маған түк, хотя маған түк құрсын. Бітті. О, соңғы ғаток. Бітті. Бәрін түк сатық қой. Е, еші. О, кетік билік құрсын. Оған қарасай бастың, кетті. Оған қарасай ішіп алғансың. Кеттік. Ішіп алғансың, ұжы басты деген. Кеттік асынанап, таныс болға түсейік та, таныс болға. Қарсай-қарсай бәрі дұрс емес көріп отырсың ғой. Жатам қыздармен танысайын. Бәр түрлі ғой шығаған, ә? Төменге рахмет, рахмет, жет байды. Оу, лишний әңгіме келді. Бәрін қызық көріп тұрсың ғой так. Сен тіпті зумаш шегенсің. Қыздар ішпейді, ой, түйде қыздар здоровый образ жизни ғой. Неғып тұр, сөйтіп күшпап тұр мен өзі. Free Fire ойнап отыр. Ақта танысайын. О, туалеттеміз. Ой, туалетте не істеп жүр? Үйіміз бір туалетте. На ұшылаған жұрамай атыр ода үш. Бәрі оң, плотна шу. На қолтығын еске батыр. Көші қолтыр олар қарасай, айнаға бізді тұрайты. Жігітте, че там танысы ба жылайын жақсы қаңа? Мен қиқ көріп тұрмын бәрін айтыр. Мен тұқыз, мен тұрмын айма саған. Ой ба, сілкінді ғады ақ. Кеттік, ааа, бас жазу керек. Бас жазу, ең яқы, неқтады есік бар, бергеш.
Оу, таптым. Бергел артқа. Есікті ашыппын. Көрдіңіз ба? О, нормально, бас жазылды. Кетті биге. Кеттік танцевай. Оң жағым бас мышка. Би кетіп атыр ғой. Оу, мен әкетіп атырмын. Артыма тұра қалды. О, давай. Короче. Е, мощный. Ура, мышка. Опа, да. Тема билеп атыр. Қарсы. Шетке. Мен де кетті. Кей, шетке давай. Қана яқта көрік қандай халықтар бар екен. О, кім яқта? Диджей қара, диджей. Диджейдің алдына тұрып алып билейік, давай кел. Давай. Е, диджей тема ма? Диджей тұр тема ғой. Қол көтереміз. Выше руки. О, Эрдвасы. Кетіп атыр ма? Көрсетіп атыр ма? Әкетіп отыр ма? Сіз айтамыз. Мощ! А так! Мама, скажи-ка! Ай, какие твои трога? Карасеч! Мощно, блин, или ты? Ой, да! Кан. Короче, плотно чем до конца. Чынның ба? Бас деген өлгенше. Туалет туалетте. Туалетте нен бір. Кеттік төбеге. До конца түсіндің ба? Кеттік. Арзан-парзаннан айтып. Құлаған шамар. Құлаған шамай шын. Давай. Мен тұрмын ба сосын шамайсың. Занятой қарамаған құйып келе жатыр. Е, мощный шыватсың ғой сен. Ананы дедің ғой, көрдің ба? Сен водка ғой, таза водка. Тема нәрсе шыват. Е, әкетті 100 грамм кеттік. Давай енді сен әкет. Кән не бар екен тағы да әкететін? Нені ашық кетті? Күте тұр анау болсасында. Все. Мынаның астында. А, зетті бастың ғой. Тоқта, шот виски дейді, шампанск емес, текила шик давай. Текила. Аха, байсың ғой сен дейтін кәдімгі. Джокердің шашы көк көмек болып кетті ме, не өкпетті өзі? Көк жасыл. Е, бәрін түрін көріп шығайық та ше. Давай. Мына тема екен, е? Өзім ішімге. Е, бір нәрсе сап берді ғой, көрдің ба? Соль қарасай. Тұз қосып ішеді екен, біліп жүрейік. Фуг, анаусын ұстап тұрады. Лайм бар екен ішінде. Фуг, шоқ қана біреу. Қарсай, лайм алады екенде ше сап берді, лаймын ұстайсың да тұз ішесің, қарасай. Ой, сен жүріс тұрысың өзі бір түрлі болады. Бітті бас деген. До конца. Жаңа жыл ғой. Давай ене. Давай ана 350-ге көрейік. Біріншісінен бастап көреміз, а? Е, оңынша емес, 350-ді көрейік қымбатынан ғой. $350. Шот виски ма? Е, ма, ойда $350 ішіп отыр ғой сол. Опа. Бас деген бітті қарсай. Мощный. О, бітті, мен қуайын деп отыр Джокер. До конца. Да, конца. Да, конца. Айналу атыр ғой, өзім ішкендей болып отырмын ғой, затау. Давай, еще хочу. Папи Даталова, братан. Бер маған, бермей отырмын ау. Ой! Аттак, босатып келе отыр. Туалеттен шықтың ғой сен қайдан екен. Ойбай. Сен әкеп тастады ғой, неге біреулер ше? Сен әкеп тастады ғой, охранниктер. Все, нормально, кетті дальше пить. Ох, давай, Джокер тұрың арасай шашейін. Сразу күргі жүрін, а псих деп. Нағым қысайды екен, Джокер. О, казино! Менде неяқты қызды кіргіз атыр. Кім ол, нау? Каши. Типа, сояқтағы нелер ғой, гидтар ма көмектесетін. Информацияны мынау деп тұр ғой. Короче. Ал, давайте, Джокер, сізге сәттілік. Келесі жолы кездесеміз деп ойлаймыз. Иху! Так, наған мінеміз ба біз? Эй, қыз! Привет уж! Нау, главный приз ба типа? Стандартный чез, можно оформить на стойке. Костюмы вам дают азартные игры. Типа, осын утвасақ бола ма? Болатын сияқты ғой. Тема машина ғой. Так, нағыз не қарап та ұрсам бола ма? Десеңе. Бәрін ұра берсең. Көрісіп тұр ғой екеуі. Әбәдем сөйлесіп тұрма, мен ішем. Алкаш не асың сен? Білем, я кетше бол деп қойша ішпе. Ладно. Мен қара нерде қара. Алтындар. Инек ше солда орта. Тема, о, нанғарсына маска мощный екен қара. Оо. Тема, я? Қымбат маска шығар, я алтыннан жасалған. Екедік бір казиноға арналған. О, қарасай, на фонды қарасай, дикондай. Каз баратыр. Қарасай. Еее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 
көріп тұрмын ғана. Көрдің ба? Аха. Камырын үшіп үш бергеш. Мұрын ұлы түрсен. Түк қо. Қолың сүйі жоғары көтіліп кетті. Сәлсе оңға ұлып. Шел болды. Бірінші қатырдың қапсан мен. Короче, ендігі мәселе жаңағы ойнайтын жері қаяқта бір нәрсе ойнай әкел. Екеуім, мен сен ақшаңды. О, анда ойын бар, бергеш, диконнан ойнашы, сосын ойнашы, давай. Ал, давай, крути! Әсті бас. Айналдырып тұрамыз, айналдырып тұрамыз, айналдырып тұрамыз, айналдырып тұрамыз, айналдырып жібереміз. Бірет басын, бұл өз бір айналдырып жібереді. Давай, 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 доллар, доллар, давай, давай, процент, РП, доллар, ақша, киім емес, киім емес, киім не надо, РП не надо. Сол ғой, РП, зачем? Зачем, жетеді РП? Такси бе. Че там, братан, нормально, верно, амын, осы кет. Купить пентхаус? Пентхаус. Кейін осы көш? Нен сатып аласың ба? Үй? Вау! Все, начать! Аласың ба не? Е, крупный игрок, завсегдатай. Нен о завсегдатай деген? Ен. Сопшіксің ғо. Бұны келесі жолы аламыз, әзірге осымен аяқтаймыз. Да, байде! Так, тасыр келесі жолды күтеміз. Не айтамыз? Всем пока! Келесі жол жолыққанша күтеміз. Сау саламат болыңыздар, пока-пока. Лайк, комментария және де арнаға тіркелеміз. Всем пока. Подписка. Пока-пока.